Shall we continue the poem Ode to Nightingale by John Keats with the fifth stanza? I cannot see what flowers are at my feet, nor what soft incense hang upon the boughs. As a poet hears the song of the nightingale, he forgets his present surrounding. So in the darkness, he can't see the flowers at his feet. He can't see the plants that produce a pleasant smell. So I cannot see what flowers are at my feet, nor what soft incense hang upon the boughs. But in embalmed darkness, guess each sweet wherewith the seasonal month endows the grass, the thicket, and the fruit tree wild. So he can't see the plants that produce the pleasant smell, but he can guess the flowers. The poet says, the darkness surrounds me, and I try to imagine what is growing in the surrounding space. It's springtime, and the forest is full of grass, shrubs, and fruit trees. White hawthorn and pastoral eglantine, fast fading violets covered up in leaves, and mid-May's eldest child, the coming musk rose, full of dewy wine, the murmurs haunt of flies on summer eves. So many a fragrant flowers has bloomed amidst the grass, on the thicket shrubs, and the trees. He can identify them from their scents. So he identifies some flowers such as white hawthorn, the eglantine, violets hiding under the leaves, and flower of the middle of May, that is the musk rose. The rose petals are covered with dew. So, and the poet says, in the summer evening, swarms of buzzing flies crowd in large number over the musk roses. So, I cannot see what flowers are at my feet, nor what soft incense hang upon the boughs, but in embalmed darkness guess each sweet where with the seasonal months endows means gives the grass, the thicket, the fruit tree wild, and he says the name of the flowers too: white hawthorn, the pastoral eglantine, fast fading violets covered up in leaves, and mid-May's eldest child, the coming musk rose, full of dewy wine, the murmurs haunt of flies on summer eves. So I hope the fifth stanza is clear for you. സോ ഇവിടെ നമ്മുടെ കവി പറയുവാണ്, എൻ്റെ കാഴ്ചവെട്ടിൽ പലതരത്തിലുള്ള പൂക്കൾ കിടപ്പുണ്ട്, പക്ഷേ ഞാനത് കാണുന്നില്ല. അതുപോലെ നല്ല മണമുള്ള പൂക്കൾ മരത്തിലെല്ലാം ഹാങ്ങായി പടർന്ന് പന്തലിച്ച് അങ്ങനെ കിടപ്പുണ്ട്, പക്ഷെ അതും ഞാൻ കാണുന്നില്ല. അതിൻ്റെ നറുമണത്തിൽ നിന്നും എനിക്ക് ഗസ് ചെയ്യാൻ കഴിയുന്നു എന്നും പൂക്കളുടെ പേരുകൾ ഒന്നൊന്നായി കവി ഇവിടെ പറയുകയാണ്. അതുമാതിരി ഇൻ എംബാംഡ് ഡാർക്ക്നെസ്, നൈറ്റിംഗലിൻ്റെ പാട്ട് കേട്ട് ഒരു ഇമജിനേഷൻ വേൾഡിലാണ് നമ്മുടെ പോയറ്റ്. സോ ഷാൽ വി മൂവ് ടു ദ സിക്സ്ത് സ്റ്റാൻസ. Darkling I listen. Darkling means dark. Darkling I listen, and for many a time I have been half in love with easeful death. Called him soft names. Him here, death. Called him soft names in many a mused rhyme to take into the air my quiet breath. So in the darkness, Keats hears a song of the nightingale, and he then says he has often been in love with easeful death. And he tells us, I have often romanticized death, written about it, and personified death in my poetry, and half longing to die myself. And he says, right now, it seems like a good time to die. Why? To end the pain of human suffering while listening to you, nightingale, the poet says. So darkling I listen, and for many a time I have been half in love with easeful death. Called him soft names in many a mused rhyme to take into the air my quiet breath. Now, more than ever seem to reach to die. So, in the above lines, the poet says, half in love with. But now, the poet is telling us, now more than ever seems to reach to die, to seize upon the night, midnight with no pain, while thou art pouring forth thy soul abroad in such an ecstasy. So in the above lines, the poet says, half in love with easeful death. Now the poet says, the richest moment for him is to die with the song ringing in his ears. Whose song? Nightingale's song. And death in the present moment will be a luxury, and he wants to die at sweet midnight while the nightingale continues singing with its whole heart and make its song heard from far away. That is pouring forth thy soul abroad. So the nightingale is singing its song far away, and the poet wishes to die by hearing the song.
കവി പറയുകയാണ് തൻ്റെ കവിതകളുടെ ഡെത്തിനെ പെർസോണിഫൈ ചെയ്തിട്ടുണ്ടെന്നും ഇപ്പോൾ സഫറിങ്സിൽ നിന്നും വേദനയിൽ നിന്നും എല്ലാം അവസാനിച്ച് നൈറ്റിംഗലിൻ്റെ പാട്ട് കേട്ട് ഐ ഹാവ് ബീൻ ഹാഫ് ഇൻ ലവ് വിത്ത് ഈസ്ഫുൾ ഡെത്ത് എന്ന്, അതുപോലെ നൈറ്റിംഗൽ നല്ല ഉച്ചത്തിൽ അത് ആത്മാർത്ഥമായി പാടുന്നുവെന്നും പോയിറ്റിൻ്റെ മരണശേഷം ആ പക്ഷി പാടുമെന്നും പക്ഷെ തനിക്കത് കേൾക്കാൻ ഒക്കുകയില്ല എന്നുമാണ് കവി പറയുന്നത്. സ്റ്റിൽ wouldn't thou sing, and I have ears in vain, to thy high requiem become a sword. Still wouldn't thou sing. So after the death of the poet, the bird will be singing still, but the poet would no longer be able to hear it. So nightingale song might then be called a beautiful hymn. So requiem means a beautiful hymn to celebrate his death. He also says your high requiem is a beautiful hymn, and it become a sword. So I hope the 6th stanza is clear for you, and we can go to the 7th stanza. Thou wasn't not born for death, immortal bird. So here the poet is telling the poet is telling about nightingale. Thou wasn't not born for death, immortal bird. No hungry generation treat thee down. The voice I hear this passing night was heard in ancient days by emperor and clown. The poet says the nightingale is not born for death. The voice of the bird is immortal. So the poet says the voice of the bird is immortal. Actually, he is talking about the ideal spirit bird in the ideal literary world. It remained permanent. So the poet is not the first person to hear its song this night. He tells, in the ancient days, the song of the bird comforted all alike, the emperor, clown, just even ordinary persons. Perhaps the self-same song that found a path through the sad heart of Ruth when sick for home, she stood in tears amid the alien corn. So perhaps the self-same song means here the nightingale song that found a path through the sad heart of Ruth. When sick for home, she stood in tears amid the alien corn. So Ruth, while she stood in the field of corn. So Keats here alludes to the Old Testament story of Ruth to emphasize how the nightingale song had been heard in ancient times too. Actually, Ruth is a principal character of the book of Ruth of the Old Testament, and she was a Moabite woman, the widowed daughter-in-law of Naomi. She lost her husband, and she was very sad. And Keats imagines that while Ruth gleaned corn and her sad heart pined for her home, maybe she heard the song of the nightingale while she was in the field. The same that oftentimes had charmed magic casements opening in the form of perilous seas in fairy lands forlorn. The same means here the same song. So same that oftentimes had charmed magic casements. Casement means window. The same song must have reached the ears of a captive lady. You just imagine that a castle and a captive lady is there. So you just imagine like that. So the same song must have reached the ears of whom? The captive lady, and it regaled her soul as she stood at the open window or the casement of an enchanted castle, and the window is opened out onto the sea, and the sea is perilous. So the sea is perilous, and the poet here says the same song that could be heard in the forlorn lands where fairies dwell. സോ നൈറ്റിംഗലിനെ ഒരു ഇമ്മോർട്ടൽ ബേർഡായിട്ടാണ് കവി ഇവിടെ വർണ്ണിക്കുന്നത്. ഞാൻ ഈ കേൾക്കുന്ന ശബ്ദം ഇയേഴ്സ് ബിഫോർ, വർഷങ്ങൾക്ക് മുമ്പ് ഏൻഷ്യൻ ടൈംസിൽ എംബ്രേഴ്സ്, ക്ലൗൺസ്, ഓർഡിനറി ആയിട്ടുള്ള ആളുകൾ എല്ലാവരും കേട്ടിട്ടുണ്ടെന്നും റൂത്ത് എന്ന ഒരു ക്യാരക്ടറിനെ കുറിച്ചും ഇവിടെ പറയുന്നുണ്ട്. റൂത്ത് ഒരു വിധവയാണ്. ഹസ്ബൻഡ് മരിച്ചുപോയ സങ്കടത്തിൽ അതുപോലെ വയലിൽ നിൽക്കുമ്പോൾ നൈറ്റിംഗലിൻ്റെ പാട്ട് കേട്ടിട്ടുണ്ടാവുമെന്നും കവി പറയുന്നു. Forlorn, the very word is like a bell. So forlorn meaning is lonely. Forlorn, the very word is like a bell. Bell means here a warning, just a warning. Warning to toll me back from thee to my soul's self. So thinking about the word forlorn makes me feel like I am alone again. So the poet says, forlorn, thy very word is like a bell to toll me back from thee to my soul's self. So here the poet is telling, my imagination can't trick me into thinking I can really fly away with you.
Adieu, the fancy cannot cheat so well, and she is famed to do deceiving elf. So, adieu means goodbye. So, goodbye, you're saying, so goodbye, nightingale. My imagination can't trick me into the thinking I can really fly away with you. Adieu, adieu. Thy plaintive anthem fades past the near meadows, over the still stream, up the hillside, and now it's buried deep in the next valley glades. So, adieu, adieu. Thy plaintive. Thy here refers to nightingale. Plaintive means full, and the anthem means song. So, adieu, adieu. Thy plaintive anthem fades. So, here the poet tells goodbye. Your song fade quiet as you fly past the meadows, over the nearby streams, and up the hillside, and now you are in the next valley. So, adieu, adieu, thy plaintive anthem fades past the near meadows, over the still stream, up the hillside, and now it's buried deep in the next valley glades. Was it a vision or a waking dream? Fled is that music. Do I wake or sleep? So, was the whole experience real or an illusion? The poet asked. The nightingale's song has gone, and he asked, am I awake or asleep? സോ ഇവിടെ പോയിട്ട് പറയുകയാണ് നൈറ്റിംഗിളുടെ സോങ് ലാസ്റ്റ് ആയപ്പോൾ ആ പാട്ട് അത് കേൾക്കുമ്പോൾ അത് ഫേഡായി പോയിക്കൊണ്ടിരിക്കുകയാണ്. ഇങ്ങനെ മെഡോയിൽ നിന്ന് പിന്നെ സ്ട്രീമിൽ നിന്ന് പിന്നെ അങ്ങനെ അതിങ്ങനെ പൊയ്ക്കൊണ്ടേ ഇരിക്കുകയാണ്. അവസാനം അത് ആ പാട്ട് നമ്മുടെ കവിക്ക് കേൾക്കാനൊക്കത്തില്ല. കാരണം എന്താണെന്ന് വെച്ചാൽ അത് നെക്സ്റ്റ് വാലി ആ ഒരു ഭാഗത്തോട്ട് നൈറ്റിംഗിൾ ഇങ്ങനെ പറന്ന് പൊയ്ക്കൊണ്ടിരിക്കുകയാണ് എന്നാണ് പറയുന്നത്. ഇതെല്ലാം കഴിഞ്ഞ് നമ്മുടെ പോയിട്ട് ചോദിക്കുകയാണ്, ഇതൊരു വിഷനാണോ അതോ ഒരു ഡ്രീമായിരുന്നോ, വേക്കിംഗ് ഡ്രീമായിരുന്നോ? ഞാൻ എഴുന്നേറ്റിരിക്കുവാണോ അതോ ഉറങ്ങുകയാണോ? ഡു ഐ വേക്ക് ഓർ സ്ലീപ്പ്? അവർ പോയിറ്റ് വാസ് ഫുൾ ഓഫ് ഇൻ ഇമാജിനേഷൻ. നമ്മുടെ പോയിറ്റ് ഫുള്ള് ഇമാജിനേഷൻ വേർഡിലായിരുന്നു. അത് കഴിഞ്ഞ് ഫസ്റ്റ് നമ്മൾ പറഞ്ഞായിരുന്നു പോയിറ്റ് ഒരു പ്ലം ട്രീയുടെ താഴെ ഇരുന്നപ്പോഴത്തേക്ക് ബേർഡിൻ്റെ പാട്ട് സൗണ്ട് കേൾക്കുന്നതും അത് പെട്ടെന്ന് ആ സൗണ്ടിൽ നിന്നൊരു ഇൻസ്പിറേഷൻ കിട്ടി നമ്മുടെ പോയിറ്റ് വിത്തിൻ സ്പീഡിൽ എഴുതിയ വിത്തിൻ എ ഡേയിൽ എഴുതിയ ഒരു പോമാണ് ഓഡ് ടു എ nightingale. So I hope you are clear with this poem, and thank you.